niños y niñas, espero que todos estén muy bien. Les habla la tía Loreto y hoy día vamos a trabajar el sonido final que tienen las palabras. Yo sé que ustedes están aprendiendo a leer y han aprendido algunas letras. Entonces hoy día vamos a aprender primero qué significa sonido. Es decir, cada letra tiene un sonido diferente. Por lo tanto, pongan atención en lo que les voy a explicar ahora. Entonces aquí hay una sopa. Vamos a ver cómo se escribe la palabra sopa. Fíjense bien. Sopa. Aquí dice sopa. La palabra sopa tiene, miren, 1, 2, 3, 4 sonidos. Si ustedes cuentan, hay 4 letras. Por lo tanto, la palabra sopa tiene 4 sonidos. Este es un sol. Vamos a escribir la palabra sol. Sol. Miren acá, la palabra sol tiene 3 sonidos. Porque ustedes ven, tiene 3 letras que suenan diferente. Esta es una muela. Vamos a escribirla. Muela. Si ustedes leen, aquí dice muela. ¿Cuántos sonidos tiene la palabra muela? Tiene 5 sonidos. Es más larga. Y por último, la palabra pala. Pala. Tiene 4 sonidos porque son 4 letras que suenan diferente. Ahora que sabemos lo que son los sonidos, nos dimos cuenta que hay palabras que tienen más sonidos y otras palabras que tienen menos sonidos porque hay palabras más largas y palabras más cortas. Hoy día vamos a fijarnos en el último sonido que tienen estas palabras, lo último que nosotros escuchamos. Por lo tanto, pongan mucha atención escuchando cómo suena el sonido final de las palabras. Entonces ponga mucha atención. Esta es una casa. Escuchemos cómo suena el sonido final. Casa. Estoy diciendo la A, ¿cierto? Esta es una mano. Estoy diciendo la O al final. Este es un colibrí. Muy bien, estoy diciendo la I al final. Este es un iglú. Al final digo el sonido U. Muy bien. Estas son palomitas. Al final digo el sonido S. Este es un pastel. Al final digo el sonido L. Ahora te toca a ti. Computador. ¿Qué sonido dije al final? Delantal. ¿Cuál es el sonido final? Camión. ¿Qué sonido dije al final? Flor. ¿Cuál es el sonido final? Calcetines. ¿Cuál es el sonido final? Sol. ¿Cuál es el sonido final? Corazón. ¿Cuál es el sonido final? Nubes. ¿Cuál es el sonido final? Ratón. ¿Qué sonido dije al final? Clip. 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 ¿Cuál digo al final?
León. ¿Qué sonido dije al final? Amigos. ¿Cuál es el sonido final? Lo hicieron muy bien, los felicito. Ahora los invito a todos a que busquen nuevas palabras con la ayuda de un adulto y que puedan descubrir cuál es el sonido final que tienen, porque hay algunas palabras que terminan en vocales y otras palabras que terminan en consonantes. Así que ojalá les haya gustado este video y hayan aprendido. Repásenlo en su casa siempre con la ayuda de un adulto. Que estén muy bien. ¡Chao!